Loh. Asa po na mga isda ada, Part? Karpa. Mga karpa. Nah, dah kuan. Tamigas. Sindri sapa na sapa. Wis turun. Nyara nyara. Ikut ko. Lah. Sem ni. Pak. Kak Ibu. Wih. Kak Ibu. Panda ito. Asa po na dia, Part? Pasalomon ko nimo. Naara man sa katong tapo. Gamaan man. Paturo. Kan sa isda. Ato ka. Pila ni ka, maabtan ni pila ka. Pagok. Ha, nyara. Sul. Pag kali soras dalan. Pwede. Kasi tigas to. Let's go. Ako si Boy Sun. Igat. Boy. Tigas talaga. Tigas talaga to. Oh. Ito, tingnan. Sampo pa lang. Pero dito, oh. Ganun ka. Tigas. Nga. Ito, mayroon isda namin dito. Isda. Natakot yung isda kasi meron akong kasama na ano. Oh, ayan oh, ayan yung Bubwet. bibig. Ayan na. Oh. Ayan, kukunin ko yan yung prutas. Kukunin ko. Maron. Lagay ko dyan sa isda. Pakain ko. Matok no? Grabe rin na. Sa puna ada, Part? Ako sana na, Part? Tambes? Kain po. Tambes? Ayaw makuha.
takot ako mahulog. Dito yung prutas Tambis? dito. Merong prutas na tambis dito sa Agusan del Sur. Hindi ko sasayangin to kasi Gagag may pura ha? ang tamis nito. Oh, kakainin ko. Umay. Sarap. Sabi, sarap. Tambis nito doon sa kakain ko yung nakakain ko yung ano yung Ernest Fest. Bruh.